uppercut. Yan, ingat ka lang ganyan, ganyan. Ingat ka lang. Yun lang ang power niya, straight lang. Nice, okay. Nice, Nice. Ingat lang sa straight ha, ingat lang sa straight. Nice, nice. Focus lang, focus. 1-0. Matatamaan siya sa straight, yun lang eh. Pero, kaya. Kaya, Martin, kaya. Zoom na yan, zoom. Ingat lang ha, ingat lang. ZOM. Ingat sa straight niya. Oh, di ba? Nasin siya kagad. Okay lang ba mga idol? Ingat lang, ingat. Nice hook. So, idol. Ganyan. Mamning. Na ano sa mamning. Ganyan no, ingat ka lang sa ganyan niya. Nakapokus na siya. Hey! Nice one. Nice! Nice job! Quick lang, quick. Nice! Sige tab sikon. Quick ka. Bertagapon ba? Maya na. Nice! Hapon. Ganyan, bantayan mo yung kanan niya. Lang, kuhit lang. Nice! Nice! Ganyan, bantayan mo lang. Nice one. Nice hook it. Nice. Huwag naman sana. Nice! Oh, narugi. Wait lang. Bantayan lang, ganyan sa straight yan. Yun lang bantayan mo. Isa lang, straight lang yan. Titibay din ah. Tibay, natamaan sa panga. Let's go, Marvin. So, group 1 na po. Relax. Nice! Tawag ka mati. SRCTC, Culture Wonder. Ganyan lang, bantayan mo lang yun. Isa lang. Yun lang bantayan mo. Nice, nice. Yun lang bantayan mo. Kaya. Out, James. Nice, James. Put one like at the top. Ganyan. Nice. Diskarte lang, diskarte. Nice, James. Nice. Opposite sides. Nice, James. Nice, James. Diskarte lang ni James. Ganyan. Up. Pagod. Bantayan mo straight ha, bantayan mo straight. Sabay body. Shout out, Winter. Sabay yun. Nice! Body shot. Isa pa, isa pa. One more. Ganda pa tama. Bang! Shout out sa taga-Tigres. Depensa, balik depensa. Yeah, and then I'll transfer. Ayan. Maya na, ay sumbag malayo. Nice! Idol. Body shot ha, body shot. Pa tayo sa mga announcement ng mga vehicles, idol. Yeah, just do three more. Ganyan, bantayan mo lang yan. Isa lang yung bantayan mo. Good. Wag kumpiyansa 10 seconds, wag kumpiyansa. Atras na lang. Nice! Woo! Nice, Good. nice. Nice one. 2-0. Yan, talino lang. Passing Yung play, yung wag na. may tunog talaga kasi sir, ganda pakinggan yung Ingat sa straight ha. Mamaya, puno na Sabayan yan mo. pag si taliblan. Woo! Nice! Shout out, idol. Pabla po Kalina, idol. Shout out sa mga taga Kalina, no? Mga idol, no? Mga Ingat lang sa straight niya. Yun lang, ingat lang sa sa straight. Kalina. Dami rin mga magagaling boxer dyan. Timo, magsi-stretch siya, Timo. Ganyan, di ba? Ingatan mo. Oh, yeah. Ayaw, pangitlog ring kontra. Relax lang. Relax sa, ginawa sa. Ingat lang sa straight, Oh, ingat. itlog. Pahinga. Itlog nga, itlog. Kaya may sana ay mangitlog man siya. Sige lang, normal raman po na. Yan! Nice! Nice, Carl! Focus. Wala mga idol, kasi pa Indang, Ganyan, Cavite pare. sa mga taga-Indang dyan.
Tindang Cavite, shout out. Kalapit bayan. Yan, ganyan. Isa lang patayin mo, straight na Balay, lang. shout out sa Malakas mga yung taga straight niya. Balay. Nice. Masbati, gikan Masbati. Shout out, idol. Minsan lang tayo mag-live nice. idol sa laban pa, baka maka-copyright, huwag naman sana. Ganyan, yan. Relax lang. Tayo maka... Hinga. Yan, isa lang patayin mo. Tama yan. Mikoy, limpyo. Shout out, Yun lang straight niya. Lakas o, tingnan mo. limpyo. Yan o. Hop! Straight mo. Bagsakan mo lang round straight. three. Bagsakan mo. Round 3 na. Bagsakan mo straight. Mabari shot. Round 3 na. Nice, ganyan lang. Bagsak lang. Shout out from Zamboanga del Sur. Shout out sa mga taga sa Zamboanga dyan. Indoy, kahit hindi ko na good mabasa defense. minsan yung pangalan nyo doon. Bilis kami. Good. Nice one. JP. Ganda. Tol, Huwag ka na JP. maghanap ng power. Shout out. Straight lang. Bagsak. Cavite. Taga Bacor, Cavite. Nice. Hindi ko na mabasa. Oh, sakitan sa tiyan. Sa tiyan! Sakitan sa tiyan. Sa tiyan! Body. Ayaw, sa tiyan lang. Sa tiyan lang. Sa tiyan kay Bob. Body shot. Oy, si... Tiyan. Tiyan mo. Dokwawi. Sakitan sa tiyan. Nice. Sa tiyan. Sa tiyan pa, sa tiyan. Yan, sa tiyan pa. Tiyan pa, isa, timing. Sa tiyan pa. Isa pa ang tiyan. Isa pa ang tiyan. Body shot. Tiyan, sa kabila. Body shot more. Yes, Sir JP. Balik kipisa. Biglain mo sa mukha. Sabayan mo sa tiyan. Shout out, pre. Sorry, Marlon Aton. Palis. Depensa lang. Wag kalimutan. Recover. Yun lang, pre, kung okay ba ito ang live, pre. Yan, ikot sa kaliwa. Baka, July Chalbata kay Jonas. Hindi pa, pero sige lang. Ayaw piyansa sa bagting. Ikot. Nice one. Tama yan. Takta sa tiyan. Nice. Makita na nanay at papa. Mag-ano na. Magbigay na ng ano yan. 3-0. That's 3-0. Si Plant. 4A. I think it says 4A. Focus. Yeah, that's what they told me. Siya Round na four. nga, marag gumalaw-galaw na eh. Sakitan siya sa tiyan. Saktan sa tiyan. Nice straight. Maya. Yung ginawa kalaban. Sinawa pa ng kuban na lasot. Ingat sa straight niya ha. Tignan mo. Yan, ganyan. Martinan. Alis. Masok na naman yung mga Saktan sa tiyan. Masok na naman yung Grabe. mga magaling sa boxing. Ay, basahan na sila eh. Wala na sila. I-mute na to, be. Straight niya. Ingat sa straight. Shout out. Tignan mo ha. Uy, jump. Shout out si Coach Navarro. Coach, kailan laban, Coach? From Iligan. Shout out sa Iligan. Double straight. Sayang si Ay, ma'am. Nice! Sa taga Chicago. Ulit. Mining. Sa tiyan lang, sa tiyan. Arnel Cuevas. Sagdi. Ano yung mga base? Ingat. Yan. Kasiyahan din nila sa buhay yung mag-bash. Kaya na lang yan sila. Diyan sila masaya. Basher, wala yung pera. Kaya na yan sila. Pananaw din nila yan sa buhay nila. Sabayan mo. Yan. Sabayan mo. Ninong, tamaan na. Nagkasay. Sakitan sa tiyan. Rich. Boom. Shout out din, Rich. Lagyan mo ng hook ng ganun. Mabuti.
Ay, shout out ng mga buang na. Okay, pa yung lula doon. Lula ba doon? Papabot pa ta doon. Straight! Nice, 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 nice. Nice, James! Let's go, James! Huwag kumpiyansa, 10 seconds, huwag kumpiyansa. Na, kunin mo Huwag mo yan. nang bigay, huwag mo nang Kunin bigay mo sa yan, kanya. sige. Nice, ganyan lang. Nice, James! Oh! Nice, stopper na, stopper. Good! Yes! Nice, James! Let's go, James! Focus lang, focus! Kondisyon kayo! Ano ba to? 5. Ay. Ilan na round 5 na, round 5. Yan na rin, kondisyon kayo, Carl, kondisyon! Lagyan mo ng hook. Pilaran si Christopher. Power hook, power hook. Relax lang, relax lang. Paano mo na lang sa ano, pati yung pangalan niyo sa pumasyato kasi Di siya madaot tingin basta. ako, magbabasa pa ako, di ko mabasa yung mga pangalan niyo. Huwag kang padala, huwag kang padala. Diskarte lang sa'yo. Labas, labas. Rio Junior, shout out, Mr. Will. Labas na, yan, labas lang. Ga, relax ang card. Yan, Pera. ingat. I-timing mo, i-timing. Pirata, tol. Round 5, round 5. Shout out there. Ganyan lang, ganyan. Gamit ka lang ng jab basta inikuha niya. Shout out kina Kuya dyan. Sa akin, Nice! salamat galing mo. Sige pa, isa pa. Relax lang. Ingat sa straight. Pagtirin mo sa tiyan. Yun na lang dol pa, Ganyan, oh. kuwan. Shout out idol from shout out sa Sabong community. Shout out Nice one. classmate sa Sabong community. Yes! Woo! Let's go, Carl! Tinamaan, Carl! Yan na, basag na mukha niya. Relax lang. Idol, si Carl James Amis Martin. Nice one. Ana, jump shot lang. Tira sa Wonder tiyan. boy. Nice! Nice. Sarap mag ano. Sigaw-sigaw. Let's see me go. Let's see me go. Nice! Nice! Labas! Ay, ang kalbo. Ayaw! Oo, natatamanan ng malakas yung kalaban. Pero matibay lang talaga. Ganon yung ano. Experience Ingat, kasi, ingat. experience. Ganyan yung experience ano. Gandang experience. Nice! Ingat sa straight niya. Bantayan mo lang yan. Eh, laruin mo lang, laruin mo lang. James! Kaya laruin mo lang. James! Condition kay ka, James. Condition, James. Ganyan ang laro. Yan, Nice James! one. Woo! Laruin mo lang, laruin lang. Sirmano yan. Kalawang sirmano yan. Siya taga Jinsan. Lojoy, Na. taga Jinsan yan. Shout out. Binibay. Yan, wag mo nang. Wag mo nang bigay yung Wag, score. wag. Wag mo nang bigay. Yan, yun na. Yan, Yan. wag mo Nice, na. James! Let's go, James! Na, laruin mo lang. James, ganda. Man. Good! Nice. Lamang si Kono. Nanood si Ruther, oh. Watching siya, watching si Yan, Ruther yan. ko, oh. Lagyan mo ng hook, power. Ruther, shout out. Pag nagano ka Shout out straight, kina lagyan mo ng hook. Kuya, Kyrie, Kyle, Sige, ulitin mo. Boom! Ganyan. Pimpin, Yan! Bamba, Muinmi. Lagi may hook. Pag nag-straight ka, lagi may hook. Hindi pa ako makatawag. Gano? Nice one, Kyle. Pag nag-straight ka, lagyan mo ng hook. Dublehin mo. From Jinsan Idol, Nice! Lupe Galero Dagangon. Shout out doon. Mga taga Jinsan dyan. Shout out Ilag sa lang. Bohol. Labas. Shout out sa Bohol. Nandito si ano natin, si Lagyan mo ng hit. Hook ha. Pag nag-straight ka. Yes po. Nice, Hook! hook! Nice hook! Nice! Ganun! Nice James! Nice James! Nice James! Ganun lang. Pag nag-straight, lagyan ng hook. Congrats, panalo. Or hook, or straight. Ganun lang. Wag. Gusto malayo. Lower the hook. Lower the hook na. Baba mo yung hook mo.
Straight. Hook! Bang! Kababayan Ulit. natin. Natutuwa na. Nice! Woo! Lamang tayo, lamang. Ibaba mo yung hook. Huwag mo na ibigay. Task Force Davao, shout out sa Lance. Nice! Oh! Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Oh! Martin! Ano? Nice, Carl! Laging may hook! Carl! Nice, Carl! Laging may hook! Ano ka ngayon? Laging may hook! Oh! Sabi sa'yo eh. Pag nag-straight, laging may hook! Hook straight! Basag ang kilay oh! Hook straight! Ano ka ngayon, ha? Bang! Nice, Carl! Nice, Carl! Nice, Carl! Nice, Carl! Uy, shout out sa Relax. sa Bonga del. Hook straight! Taga sa Bonga. Ayaw na, wag yan! Hook straight lang! Uy, itong. Hook straight! Wag yan, wag yan! Tama yung sabi ko, lagi may hook. Sakto, sakto. Tamaan talaga. Oh. Naku na, ano na yun? Yeah, timing ha! Bang! Ulit! Ulit! Lagyan mo ng hook! Malagi may hook! Yasin, ganun. Yan! Nice! Nice! Lagi may hook ha! Lagi may hook! Yan, panalo na tayo, body shot. Lagyan mo ng hook! Yan! Laging lagyan ng hook! Hook straight! Yan! Laging lagyan ng hook! Naku, wala na akong ano, wala na akong... Nice! Nice! Yeah, sige lang. Hinga! Hinga! Hinga muna! Hinga! Yan! Jab, straight, jab. Lagi may hook ha! Hook! Jab, straight, jab. Hook! Nice! Nice one, go! Martin! Nice one, nice one. Buti nakikinig. 7 pa lang, oh. Ay, naman. Hindi pa, 6 pa. Wag kumpiyansa, wag kumpiyansa. Pag nag-straight ka, laging lagyan mo ng hook. Na, ganyan. Nice one. Nice. In-and-out lang, in-and-out. Murag burger ba? Bantayan mo straight niya, bantayan mo straight niya. Yan, bantayan mo straight. Huwag kumpiyansa talaga. Yan. Yan, ganyan. Uppercut. Wala na yan. Body shot! Yun! Isa pa. Nice, nice Carl, nice Carl! I-upper mo yung kaliwa mo, i-upper. Jab, upper ha. Yeah, pero yung kaliwan kanan mo. Bang! No, di ba? Buti Nice, nakikinig si may hook, Martin. may hook. Buti nakikinig ko. Buti nakikinig. Tama yun, tama yun. Ulitin mo lang. Double jab, uppercut. Uppercut lagi. Sayang. Huwag na kumpiyansa. Panalo ka na dyan. No, double jab mo, double jab, uppercut. Lagyan mo. Wala kumpiyansa. Jab, Last round na yan. Jab, jab, uppercut. Diba last round na yun? Yes, Ay, Di pa, 7 pa, 7 round 7 pa. Round 7 pa mga idol. Round 7 na, 7. Gay, laruin mo lang. Laruin mo na. Nice, Jim! Laro ka lang dyan. Enjoy lang. Jab, upper hook. Jab, upper hook. Nice, Yung ko siya. It's a foul. It's a foul. Martin, jab, upper hook. Jab, upper hook. Try mo. Jab, upper hook. I-upper mo ha, i-upper mo. Jab lang, jab lang, jab lang. Huwag mong pilitin kung ano. Yan, yan na. Scorean mo lang, James! Upper hook. Nice, James! Nice one. Nice! Isa pa, isa pa. Isa pa. Tama yan, tama yan. Isa Lagyan mo pa. ng hook palagi. Lagyan mo ng hook. Hook! Nice! Defense, defense, defense. Na. Ge. Kuha mo na yung laban, kuha mo na. Yan. Nice! Nice, 1-2. Stay sharp. Stay sharp. Yala, enjoy lang. Nice, hook! Ah, ganda, ganda sa bayan yun, oh. Tinamaan ng body yun, oh. Man. Tinamaan ng body yun, oh. Uppercut. Nice, straight! Nice, Carl! Huwag mo na ibigay yung, huwag mo na, binay. Atas na. Huwag mo na Nice! ibigay. Atas na, atas na. Laruin mo na, laruin mo na. Yan. Wow. Panalo, panalo. Matibay yung kalaban din. Galing din.
Di, 8 lang yata. 8 lang, 8. Ubirahan naman, ubirahan naman. Pag sa tiyan, ubirahan agad. Na timing lang, Carl. Timing na. Nice. Nice, Carl. Takbo na lang. Nice. Ano, safety na lang, Carl. Up. Dipinsa lang. Yan, jump set lang. Wag mo na. Wag mo na pilitin. Wag pilitin. Go. Nice, Carl. Nice, Carl. Hinga, hinga. Hinga lang, hinga lang. Hinga. Ayan. Huwag ka pagkumpiyansa, Carl. Sharp lang, sharp lang, sharp, sharp. Na, 10 seconds. Yes. 10 seconds. Nice. Woo! Yes. Woo! Panalo, panalo. Nice game. Nice one, Carl. Nice game, Carl. Buti nakikinig yung batang to. Carl! Yeah! Dalaban, yan dalaban. 26. 26. 26, no? Oo. Ganda, ganda ng ano, gandang experience to. Gandang experience ni Carl. Tibay din, no? Matibay din kalaban, eh. Kondisyon pong kontra, no? Ganyan, yan yung ano, magandang test, no? Magandang kwan ba? No, experience pa. Experience. Gandang Experience. experience. Unanimous. Unanimous, oy. Unanimous. Titit yun. And the new. Ladies and gentlemen, after 8 rounds of action, we go to the judges' scorecards. All 3 judges are in agreement as Judge Finn Cheatham sees it 78 to 73. Oh, di ba? Dalawang round lang Ford saban. Santos sees it 78 to 73, and Don Trella sees it 79 to 72. Oh, isa lang round. We're winner by unanimous. And the new. Carl. Yeah. Ang saya-saya, no? Nice, nice.